Hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio ah a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna dinzia thiamnak hmu ṭhan u law, taksa dam lomi hna damnak hmu ṭhan u law, thlarau lei thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan ko. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi hna nih nei u law, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami, thluachuahnak a pek cang ciami, a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia a thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuni zong a caan te ah kan Pathian nih a bia thlahnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Glory to God. Tuni kan rak i ruah dingmi hi ahodah na si? About who are you? Timi biahalnak a si lai. Ka hin a tanglei ah statement phun sarih ahodah na si timi statement phun sarih he Pathian bia in i ruahnak kan rak neih hna lai. Hi ahodah na si timi statement pasarih hin a luan ciami kum riat in kum hra karlak ah hin kei my statement pasarih he hin ka ih kai ihpi kai thawhpi kai thawhpi kai ihpi ka rian ah kai luhpi kai chuahpi biakinn ah kai luhpi kai chuahpi miphun dang hna sinah kai luhpi kai chuahpi i cuticun kai luhpi kai chuahpi kai ihpi kai thawhpi hi phun sari nih hin ka ruahmi an ka thlen. Ka ngeih tawnmi an ka thlen. Cun ka zoh tawnmi video kha an ka thlen. Cun ka chim tawnmi bia zong kha an ka thlen. Cun ka tongh tawnmi zong kha an ka thlen. Hi statement pasarih nih hin ka kalnak hmun zong kha an ka thlen. Ka chuahluhnak hmun te. Cun ka eimi le kai hrukmi tiang hin an ka thlen. Hi statement pasarih nih hin hi atu kai hrukmi hna hi kei Thantlang i chuakmi ka nu tlangpi ka pa Thantlang ka phun hlawn chin ti si ti ka zawn ah hodah na si timi ka taksa sinak min pawl le ka chuahnak pawl hi ka Thantlang chungkhar unau nih hi i hruk te ding hi hohmanh in ka ruat lo. Atu hi Pathian bia chim te ding i an ruat bal lo. Hla hna ṭial i hi album chuah ding an ruat bal lo. Asinain tuni kan chim dingmi ahodah na si timi phun sarih e hin kum riat kum hra ma cu cun ka it ka tho kai ihpi kai thawhpi ka rian ah kai luhpi kai chuahpi atu ah hi bantuk a ka thlen dih hi phun sarih nih hin. E cucaah ka Lai miphun hna ṭha tein hihi nazi pakhat leng ka rak chim lai i ka van ṭhen ṭhan te lai. Ṭha tein pat pat tein rak daw law rak ngai ve. An thlen hrimhrim la na ruahmi, na zohmi, na ngeihmi, na kut, na ka, na um, na chuahnak an thlen ve hrimhrim la mah hi nai ipi nai thawhpi ahcun. Hi ahodah na si timi ah hin na min kha kan hal duhmi si lo. Na kiving nem, taksa na sinak na min kha kan hal lo. Na phun kan hal lo. Na khua kan hal lo. Cun zei ram dah na si timi halnak si lo. Zei Khrihfabu dah na si timi halnak si lo. Le cucu cu zei ah dah kan kir hna lai tiah cun Pathian nih na si a kan timi nak Genesis pakhat a ngan pakhat a hme pakhat in 31 kar ah kan kir lai. Genesis pakua a hme pakhat pathum ah kan kir hna lai. Phungthluk bia ngan hleikua 21 ah kan kir hna lai. Salm 115 16, Salm 8 6, Genesis pakhat 28 ah kan kir hna la. Cun kahan Jesuh nih hodah nan si timi Johan ngan pahra 34 in 35, Salm 82 6, Genesis a ngan 2 7, Johan a ngan 4 24. Cun ka zawn ah hin Ek lamkaltu 17 24 in 26, Genesis a ngan 2 7, cun Genesis a ngan 2 21 in 22 nu pawl zong kha zeitindah khoi dah nan rak rat, zei bantuk dah nan si nu kha. Cun a tanglei van bawm tu ah hin ka zawn Matthai ngan 16, 13, 16 le Johan 8 25 26 ah hin Jesuh nih a zultu kha aho a sin ka ti dah ti cucu cucu na si an ti an minung taksa sinak profet min kha cucu cucu na si an ti i Peter nih a van i thawh i a nungmi Pathian fapa te Messiah na si ti kha e Jesuh nih ka si bak te na hmaan te Peter kha e Jesuh nih ka hin dah a si an ka ti ti ah hin a rak chuahnak Galilee Bethlehem hrawng kha zeihmanh a chim lo. A nu le pa a chim lo, a min a chim lo. A rak ratnak identity kan timi khi Genesis i vancung i a rak ratnak kong kha chimmi si. E cucaah tuni ah mah cucu khoika in dah na rat, aho dah na si? Na ratnak nai thei lo cu aho dah ka si timi cu nai thei bal la lo. Thlarau lei kan chim awk, Pathian bia nih cucu na si khakha na si timi. Cucaah hika zawn han Johan a ngan pariat pathum hlei ka ta hin pa cung i ai duhmi nu hna kha Jesuh sinah an van hruai i hi nu hi pa ai duh lio i kan tlaihmi si le nang zeitindah na ruah an ti. Kha kha bang hna kha ruah ding um te a tanglei hin mah cu hna cu kan rak chim lai. Cun hi Esther ngan pathum pakhat pali ah hin Mordecai nih timi cu kannih cu Judah miphun kan si ti a phun bak kha chim i atu Laimi ah kannih cu Lai miphun kan si kan ti i Lai miphun cu Pathian a biami ti Pathian a zummi biahmaan a chimmi ti khi si cu ka zawn chim duhnak mah cu kong hna cu tanglei hin kan rak kal hna lai te. Cucaah Pathian nih ka zawn ah ahodah na si timi ah na min na phun na khua na ram na Khrihfabu ka chim loin Pathian nih cucu nan si a kan tinak um khakha nan si a kan tinak um nan kal kho a kan tinak hmun um nan tuah khawh a kan tinak Bible pawl atu cung ka man relmi pawl kha a tanglei hin kan rak zoh hna lai. Let move. Hodah na si? About who are you? Identity kan chim duhmi phun sarih te kaam pakhatnak ah Pathian nih na si a kan timi paoh kan si. Pathian nih Laimi nan si a kan ti cun kan si. Te Pathian nih na min ah ṭhapeng lian na si a ti cun kan si. Pathian timi paoh kan si kan chim duhmi. Cucaah kan Bible ah zeidah Pathian nih ahodah na si a kan ti. Cucaah Pathian pakhatnak na si a kan timi paoh kan si. Pahnihnak na kal kho a tinak paoh ah kan kal kho. Laimi nih na kal kho an tinak ah na kal kho. Men te Pathian nih na kal kho kan tinak kan kal kho ve. Pathumnak na phan kho ka tinak paoh kan phan kho. Pathian nih a ti ahcun palinak na tuah khawh a ti ahcun kan tuah khawh. A tuah khomi kan si. A phan khomi kan si. A kal khomi kan si. Panganak na si a timi paoh kan si. Paruknak na ngeih khawh a timi paoh a ngei khomi kan si. Pasarihnak na thiang a ti cu kan thiang, na luat a ti cu kan luat, na dam cang a ti cu kan dam cang. Cucu Pathian a kan timi kha kanmah taksa kha timi si loin Cathiang chungah kan thlarau thaw a kan chuah hnawhnak te amah mui le amah bantuk i a kan sernak thluachuah a kan peknak tefa tampi nei u tiah thluachuahnak a pek uknak a kan pekmi mah cucu kong cu ka zawn lei a tanglei hin kan i ruah dingmi si la a zang a tang ah van bawmtu an jeans tang an pahnih a hme pahnih pathum ah hin God rated kiti Pathian kha ai din ziah ai din nikhat ni niruk ni tiang a ṭuan mi vialte a lim dih cikcek ho caah nangmah le keimah caah kan tuah dingmi kan kalnak ding kan ṭuan dingmi a zaw te lai ti a theih i damnak a kan serpiak cang. Rian in herh te lai ti le ka hin nikhat ni naruk ni tiang ṭuan dingmi rian ka hin Pathian na kan serpiak dih cang. Ai lim cikcek i James dang an pahnih a hme pahnih pathum ahcun kan Pathian ai din. Johan ngan hlei kua 30 Jesuh nih is it finished a ti vailam cungah. So sernak in an dih in a kan tlanhnak in an dih in hi vawlei kan nun chung vialte pa fa nih an dih dih le atu hi anmah pahnih zaka Thiang Thlarau pek kan si cu he cun ummi kan si. Cucaah hi stemei pasarih hi Pathian dawtnak a theimi, khamh ai fiangmi, a hrin ṭhanmi Pathian fa ka si a timi nih cun hi statement pasarih hi i ihpi law i thawhpi dingah tuni ah kan sawm duhmi si. Na sianginn ah i luhpi i chuahpi, biakinn ah i kalpi i chuahpi, miphun dang hna sinah na rianṭuannak ah i luhpi i chuahpi. Hi bak he hin ihpi i thawhpi law na Laimi sinak na min kha i thawhpi la ihpi la na phun sinak hlawn chin mual hlun cin zah zahthang hei ti zahau te hna zaniat te hna ti na Khrihfabu sinak kan nih cu Baptist kan si kan nih cu UPC kan si kan nih cu Seven Day kan si timi nak in tuni i ka chimmi statement pasarih ihpi law i thawhpi law na zohmi hi an in thlen ve la nai hrukmi thil puan le na ei ding tiang an in thlen la na luh chuahnak na kal tawnnak an in thlen la na ka na hmurka an in thlen la na zohmi video an in thlen la le mithar ah na hong cang la. Thiang Thlarau nih kan fianter selaw Thiang Thlarau nih lam kan van hruai thluahmah seh tang kan kal dingmi ah cucaah tuni kan title ahodah na si timi i a phichuak cu Pathian mui lo i sermi, Pathian bantuk i sermi thluachuahnak an pek i tefa tampi nei dingah thluachuahnak an pek i na eidin vialte nikhat ni niruk ni tiang an serpiak cia i cu vialte a sermi cu uktu dingah an chiah. Cu uktu ding an chiah khawhnak vialte a mui lo thluachuahnak an pek tefa tampi na ei khawhnak le uktu na si khawhnak ah hnu bik i tuahmi cu a thaw an chuah hnawh. A thaw an chuah hnawh hnu ah hi vialte tling khitkhet tein na si an timi hi na si khawhnak dingah na kal kho an tinak na kal khawhnak dingah na phan kho an ti na phanh khawhnak dingah na tuah khawh an timi na tuah khawhnak dingah na neih khawh an timi na neih khawhnak dingah hnu bik i a tuahmi cu thaw an chuah hnawhmi cu an thaw an chuah hnawhmi cu na taksa kha si loin na identity na thlarau na chung ummi Pathian bantuk na sinak kha kan chim duhmi si te. Okay, tangle ka rak lan lai. Hodah na si? Pakhatnak tinhmi a ngei an ser hlan in Pathian nak an ser hlan bakah a ho si te ding in hihi ka ser la timi tinhmi rak nei. Genesis 1:26 pahnihnak mipa pakhat chungin sermi kan si dih. Lamkaltu 17:26 in Genesis 2:21 in 22 Genesis 2:7 Mipa pakhat chung i a rak chuakmi kan si. Na ratnak khoinak ka rat ti nai thei lo cun na min pawl na chimmi kha na palh dih la ka zawn tu ni kan chim dingmi ah. Pathumnak amah mui loin amah bantukin sermi kan si. Genesis 1:27. Palinak Pathian kan si. Pathian nan si. Salm 82 paruk in John 10:34 35 Genesis 2:7. Panganak thluachuah pekmi nan si. Thluachuah pek cia bak i a chuakmi kan si. Nangmah keimah hi hodah na si? Thluachuah a comi na si kha. Genesis 1:28, Salm 8:6, Salm 115 16 ah hin uktu kan si. Nikhat ni naruk te a sermi vialte uktu ding bak ah hi vawlei ah hin a kan chuahtermi kan si. Paruknak, eidin ca theitlai phun phun kan chuah hlan in a kan serpiak cia dih cang. Ṭhepeng lian rak chuak te lai i aw ka rawl ṭam ti lo rawl kawl piak ding a ti lo. Kan ei ding vialte he ser cia bak in a kan chiahpiak. Genesis ngan pakhat 28 in 31 karlak ah. Cucaah kan ei khawh ding lawng tein si saram pawl ti an hnah vialte. Atu kei zeihmanh ka hrial lo. Voksa thau belte ka hrial zeicah zawtnak a chuah caah khan tlawmpal te nun zawtnak ka ṭih caah te zawtnak kha zawt ka duh lo caah kha pawl tete ka taksa ṭihnungmi kha voksa thau ka ei lo. A dang cu ka ei dih. I allergy timi pawl hi kei cu hi ka allergy timi cu ka ṭhet ngam bak ka zuan hnawh ngam. Zeicah kai fiangmi cu Pathian nih keimah ei dingah a ka ser piak cia dih. A ka chia piak cia dih free tein kei khawh ding timi he kei cu allergy um lo in tiin thil ka ei hna. Pasarihnak cu vialte pakhatnak paruknak vialte a tlin khawhnak hi pasarihnak a thaw kan chuah hnawh. Pathian thawchuah hnawhmi na si. A thaw an chuah hnawh hnu lawngah hi vialte na tling kho. Zeicah? Genesis a ngan pahnih a hme pasarih kha zoh hmanh u. Pathian nih mipa ser i a tling dih cikcek na ser. Cu hnu ah cun a. a thaw a chuah hnawh thaw a chuah hnu hnu lawngah a dir i a kal i rian a ṭuan i si a timi kha a si kho na tuah khawh a timi kha a tuah khawh na kal kho a tinak kha kal kho na neih khawh a timi kha a neih khawh uktu na si a tinak kha a uk taktak cu vialte a tin khawhnak cu a donghnak ah thaw a chuah hnawhmi a si pasarihnak ka tuni a cung ka chim cang Genesis 2 2 in 3 Johan 19 30. It is finished an ti pa le fa an dih cikcek ni khat ni nuruk ni tiang an sermi vialte cu vialte an sermi cu nangmah le keimah uk ding ah uktu kan si. Hi vawleicung mi vialte na uk dih. Lufa kha nangmah ukmi si kha ṭhawl. Pawfa kha nangmah ukmi si kha ṭhawl. Na tlang sang khi nangmah ukmi si kha nangmah nih ṭhawl, Pathian ṭhawlter hlah. Zeicah kanmah uknak a kan pek. Ok, a tanglei kan rak lan hna lai. Matthai 16, 13 16, John 8 25, Jesuh nih ahodah ka si ei ti hna, zultu har hna. John 8 25 26 hin Farasi phungbia cawnpiaktu pawl nih nangmah cu aho ka si tiah nai ti dah tiah voikhat an hal. A chim hna lo. A hlan ah kan chimh lengmang mi hna kha ka si ko ti. Cu zeidah ti ti cun kei cu hi vawlei mi ka si lo ti. Johan a ngan 17 in 14 15 16 na van rel ahcun khi bang hna khi Jesuh na zultu pawl kha a pa sinah thla campiak hna. Thlanpiakmi cu Bawipa, ka Pa, hi vawlei mi ka si lo bantukin annih zong hi vawlei mi an si ve lo ti. Cucaah na bia in ṭhanter hna, na bia in thianh hna tiah thla campiak hna. Cucaah Jesuh nih chimmi Pathian nih nan siak an timi hi van fonh tikah kan taksa sinak hi pakhat hmanh tuni kan chimmi si lo. Kan thlarau, na chung i a ummi thlarau i a identity kha tuni kan ruah dingmi si la te. Khi ka rak lan rih lai. Kha cucaah ka zawn ah hin Pathian nih auhmi hna pawl hi zoh hna tikah hi kha zeitindah cunglei khan zeitindah ser hna kha amah mui lo amah bantuk thluachuahnak a pek hna tefa tampi nei ding le ei ding a serpiak cia hna i uktu ah a chiah hna i cu uktu ah vialte an tlik ko thaw chuah hna kan ti kha ka cucaah ka zawn auhmi hna hi zoh u law Adam cu Pathian nih a van auh i Genesis 3 8 10 ah thing lakah ai thup. Adam hi a sermi hi thing lakah thuh dingin a sermi si lo. Uktu amah mui lo thluachuah pekmi si. Kha nang nai thup ve maw? Ai thup ding ah sermi na si lo hi. Pahnihnak, Jonah cu au i phungchim dingah Nineveh ah a zaam. A zaam ding i sermi na si lo. Come on. Amah mui lo, amah bantuk thluachuahnak an pekmi uktu na si ka philh hlah. Pathumnak Gideon cu media ral an tho i a lo ah vai thup. Cu a lo vai thumnak cun Bawipa vancungmi nih a va chawnh cu va auh ciammam cu kha. A ṭhawng i ralṭha pa media ram khi Israel in chuah tuah ti. Zei ṭhawn le zei ralṭhat cu thih ṭih ah meithal thawng thei ah vai thupmi si cu lo. Nai thup ve maw? Ai thup dingmi in Pathian nih an ser lo hi. Hi ka zawn ah Gideon nih van timi a tangah ka miphun lakah miphun fa cemmi ka si ti, ka chungkhar lakah a derthawm bik ka si ti cu kha. A taksa sinak kha Gideon nih ai chim. Cucaah tuni ka chimmi hi na miphun, na min, na hlawn chin kong kha kan hal lo. Pathian nih amah mui lo amah bantuk an ser i uktu an chiahnak kong thluachuahnak an peknak kong kan chim. Ai thup ding na si lo. A zaam ding na si lo. Prophet Elijah cu Jezebel siangpahrang a nupi sin in a zaam ve hoi. Kha prophet a a zaam diam cu a ṭih i kha ṭih ding i sermi na si lo, amah mui lo, amah bantuk sermi na si. Panganak, Moses Pathian na va no cu kai tlak lo ti vei khatnak ah biachim ka thiam lo ti midang kawl ko hna ti ah na kumpi zong ka si kho bal la lo ti beithum tiang bak Moses nih a el Pathian kha. Pathian nih zeidah Moses a auh hnawhmi amah mui lo amah bantuk A Laimi sinak kha au lo, a phun kha au lo, a Thantlang sinak kha au lo, A Falam sinak kha au lo, amah mui lo, amah bantuk sinak kha do au mi si cu. Hi Moses nih hin a tuah khawh, a kal kho, a chuah khawh na ti a hmuh hmuh i auh mi si cu. God call Jeremiah cu au i ngakchia te ka si ti ve. Kha ngakchia te na si an thei ko. Tukum nai 2026 hi Khrihfabu kip kan i thleng hna la. Hruaitu kan i thleng hna la. Ngakchia te ka si te la. Ka holh thiam lo te hlah, ka fimnak tlinh lo te hlah. Amah mui lo in an sernak kha philh hlah. Uktu na sinak kha philh hlah. Mi uk kho na si. Nawl ngei kho na si an sernak. Jesuh nih Peter cu i misual ka si ka kaltak ko ti. Khatalei chim ahcun kei cu ngatlai ka si ti. Pathian rian ṭuan ding ka si lo ti. Nangmah an zul ding kai tlak lo ti. Jesuh nih a hmuh tu nga na tlai ti lo lo minung na tlai la ti. Atu kha zei rian ṭuanmi dah na si? Zuet ah, Australia, Europe ah, Malaysia. Ngatlai ka si ti hlah. Pathian nih businessman si khawhnak dingah amah mui lo nan ser. Sibawi ṭuan kho dingah amah mui lo, amah bantuk in nan ser i thluachuahnak an pek. Tefa tampi nei kho dingah an ser. Sibawi te nih nau na nei kho lo nan ti maw? Zum hlah. Nau nei kho dingin tefa tampi neih dingin kan Pathian a sermi na si. Thluachuah pek cia an sermi na si. A thaw an chuah hnawh. A tampi hi tanglei in a tawinak ka rak kal lai. Philistine mipa va doh awkah David nang cu na kal kho lo tiah Saul nih a ti. Adam kha ai thuh lio khan taklawng ka si i ka ning kai thup ti. Kan Philistine pa doh awkah na kal kho lai lo ti David. Aho nih dah na tuah kho lai lo an ti. Aho nih dah na tling lo an ti. Aho nih dah na si kho lai lo nangmah pa cu nangmah nu cu an ti. Na si kho. Na kal kho. Pathian nih na si timi na si. Na kal kho ti na kal kho. Na neih khawh a timi na neih khawh. Zeicah amah mui lo, amah bantuk in an ser i thluachuahnak an pek i thaw chuah hnawhmi na si kha. Jeremiah Isaiah paruk pariat ah ahodah ka lamkal a si lai? Ti Jeremiah nih kei Isaiah nih khi keimah ka kal lai ka thlah tuah Bawipa ti. Jesuh nih Paul a va no i lamkaltu pakua paruk ah Bawipa, what do you want me to do ti zeidah ka tuah la ti. Khuachung ah va kal law tuah ding in rak ka chimh la ti kha. Cu tikah Pathian na kan auh tikah Jesuh nih kan auh tikah anmah mui lo in kan sernak, anmah bantuk in kan sernak, uktu kan sinak thaw in kan chuah hnawhmi kha dawh an kan auhmi si cu. Kha cucaah zei rian dah ṭuanmi na si? Na rian fate khan tessa nei tein ṭuan, ṭha tein ṭuan law businessman si kho ding in sermi na si kha. Kha lawng ah khan i nuam hlah. Minthang pakhat si kho ding ah an ser. Uktu president si kho ding ah an ser. Fimnak lei in doctor te si kho ding ah an ser. Cucaah na si kho a timi hi kan si kho, na kal kho a tinak kan kal kho, na pha kho a tinak kan pha kho, na ngeih khawh a timi kan ngeih khawh. Zeicah a kan sertu nih a kan theih. Amah mui lo, amah bantuk thluachuahnak a kan pek i tefa tampi nei ding ah le ei ding a kan serpiak cu vialte a sermi uktu ding ah cun thaw a kan chuah hnawhmi kan si. Glory to God, glory to God. A tanglei kan rak lan rih hna lai. Ok, ka hna cungah khan ka van chim cang. Jesuh nih Matthai 16, 33, 16 le John 8, 25, 26 ah a zultu pawl kha hodah ka sin ti amah an zoh i a taksa sinak khan chim te profet pawl bantuk i rian a ṭuan a luh chuah te kha khan chim kha Jesuh nih a chuahnak khua kha a hal duhmi hna si lo. A rak chimh tawnmi na kei cu cunglei rami ka si tiah chim tawnmi ka si cu. Cu pinah cu tanglei in Johan 8 25 26 ah hin Judah upa pawl nih te aho ka si nai ti dah ti an hal Jesuh kha. E Mary ka nu le ka pa Mary le Joseph an si ti lo. Bethlehem khua i a chuakmi ka si lo a ti ti lo. Nazareth mi Nazareth khuami ka si ti lo. A hlan ah ka rak chimh cangmi hna kha kha pei ka si cu ti a ti hna. Hi Johan 17 14 16 ah hin vawlei ta ka si lo bantukin annih zong vawlei ta an si ve lo ti a zultu pawl caah Pathian sinah thla campiak hna zultu pawl. Kha cucaah tuni kan chimmi hi Pathian mui lo bantuk amah bantuk thluachuah pekmi uktu na sinak kong kan chim Genesis Salm lamkaltu 17 26 te hna te. Na cucaah nangmah kha na min na khua kong kan chim lo te, na chuahnak khua kong kha. Esther pathum pakhat pali ah hin Mordecai nih a timi cu kannih cu Judah mi kan si ti. Judah mi kan si ti cu Pathian a biami kan si ti. Cucaah Lai miphun kan si kan ti Pathian biami kan si ahcun ti kan ruahmi hi a thiang khomi in sermi kan si. Kan thinlung a thiang kho. A ngan a dam khomi kan si, a rum khomi kan si, zeicah thluachuah pekmi kan si. Kannih cu Laimi Pathian a biami kan si ti cu kan holh ka thiang khomi kan si. Kai chuahpimi si ti hlah, yo, no, khakha Satan hlennak si kha. Businessman ngan pipi si khomi kan si. President a si khomi miphun zong kan si. President na si khawhnak dingah, businessman na si khawhnak dingah, minthang na si khawhnak dingah a thaw an chuah hnawh. Amah bantukin an ser. Cucaah na Laimi sinak, na phun sinak, na khua sinak, ṭihzahmi upatmi na sinak he khan i thlah tho hlah. Hi phun sarih amah mui lo, amah bantuk thluachuah pekmi tefa tampi neih dingah sermi vialte uktu dingah thaw an chuah hnawhmi hin it law, tho law, cuticun na zohmi an thlen lai, na ngeihmi an thlen lai, na hmurka an thlen lai, na kalnak an thlen lai, na hnipuan an eimi tiang an thleng dingmi cu hi tuni kan kalmi statement pasarih hi si. Glory to God, glory to God. Tunai Jesuh chimmi kha tunai kan chimmi si ka rak lan lai. Johan 8:25 Judah upa pawl nih aho ka si nai ti dah ti an halnak kha ke a tawinak an cung khan takhan ka rak kal thluahmah la ka rel dingmi tampa i Johan 17 14 16 vawlei ta an si lo bantuk hin ka si bantuk hin annih zong vawlei ta an si ve lo ti a pa sin a thla campiak mi hna nangmah le keimah caah. Cucaah hi kan taksa hi vawlei ta a si i atu i kan chimmi amah mui lo ma bantuk thluachuah peknak na sinak na chung a thlarau amah thawn chuahhnawhmi kha cu hi vawlei ta a si lo. Cucaah biapi tuk the most important in your body ka chim bal na thlarau thawn chuahhnawhmi kha a biapi tukmi si. Thawn chuahhnawhmi ruangah khan na si kho i na kal kho i na neih kho i na pha kho i na tling kho. Mordekai nih kannih miphun cu Judah mi kan si ti, Sunday ai pummi kan si ti, Pathian a biami kan si ti, thawhlawm a pemi kan si ti, mi kong ceih a hmangmi kan si lo tinak, Pathian bia a zummi kan si tinak, Pathian a biami timi cu ti, Pathian a biami timi cu kannih miphun cu Pathian a ṭihzahmi kan si ti cu video chia hna zoh lomi kan si tinak, phe ai kah lomi kan si tinak ka si cu. Kha. Cucaah Laimi ka si, nai ti la maw? Tuni kan chimmi Pathian nih cucu na si khakha na si, na tuah khawh, na kal kho, na tling kho timi hen dah na i na thawh lai. Ka zawn Johan in pariat pathum hlei khat i ka rak lan rih lai. Jesuh phungbia cawnpiak hna va cung pai duhmi kha Jesuh sinah an rak ratpi. Hi nu hi pa cung ai duh lio bak kan tlaihmi si le kan phung kan lam ah kan Lai phung nih kan Falam phung nih kan Tidim phung nih lung in cheh dih ding i thah ding kan ti. Jesuh nang zeitin na ruan ti. Jesuh hmai an rak chiahpi. A sual bal lomi nih sualnak kha tuah bal in chep hmasa tu ti. Ho man in chep lo. A lung ai sanh na, ai kalpi na, a thla na. Cucaah aho na si an in ti ve dah? Na nu le na pa nih aho a si an in ti, na hawile nih aho a si an in ti. An in zoh ah khan te Pathian mui lo sermi, Pathian bantuk i sermi na si lo ahcun te an in hmu ah khan eh ani cu phe kahmi a si an in ti sual ve maw? Ani cu mi kong ceih a hmang tukmi si khi an in ti sual ve maw? Aho dah na si timi khan dah na um. A zaam dingmi sermi na si lo. Mi kong ceih ding sermi na si lo. A zaw ding i sermi na si lo. Uktu ah sermi na si, thluachuah pekmi na si. Amah bantuk amah mui lo nan ser. Lung i cheh dingmi minung na si lo. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Kha cucaah Pathian nih na si a timi paoh na si kho. Na kal kho an tinak kal khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na pha kho an tinak a pha khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na tuah kho a timi a tuah khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na si kho a timi paoh na si kho zeicah a thawn chuah hnawh. Na ngeih khawh a timi paoh a ngei khomi na si a thawn chuah hnawh. Na thiang cang, na luat cang, na dam cang an ti cu a thiangmi le a luatmi le a dammi na si. Zeicah? Amah mui lo in an ser i amah bantuk in ser i thluachuahnak an pek i sermi vialte uktu an chiah i thaw an chuah hnawhmi na si.